Mesin cuci tidak bisa mengering. Coba dengarkan dengungan di mesin. Cek suara dengung seperti di video ini. Lakukan pengecekan di instalasi ke dinamo, bisa jadi kabel putus satu ke kapasitor. Atau bisa jadi kapasitor sudah lemah dan dinamo sudah short. Seperti di video ini, kabel ke kapasitor putus dan penggantian kapasitor yang sudah lemah.